Sraith Pictiúr a thocht déag. Filleann an fón. Tráthnóna aoine a bhí ann. Chuaigh grúpa cairde amach chun duine ar a fháil i mBialann áitiúil. Pasta blasta an tanam a bhí ar an mBialann. Chuir an freastalaí fáilte mhór iompú. Thug an freastalaí bí a chlár an duine dóibh. Dúirt sé, go raibh sladmharaige ann don deireadh seachtaine ar feasta na róimhe. Thosaigh siad ag léamh na míochláir. Go tobann, chonaic liam fón póca ar an urláir. Rug liam ar an fón póca agus thug sé don mhreastalaí é. Dúirt sé go bhaca sé an fón ar an urláir nuair a hí sé síos. Cheap sé gur chail cosimir é níos luaithe an lá sin. Gáil an freastalaí buíochas mór le liam. D'ábhairdigh na déagóirí a gcuid bia. Fuair siad pizza agus pasta le niche, agus budéal isce agus canaí coke le nóil. Cheap siad gur bhain bia go hiontach ar fad, agus nach raibh sé ró ghair. Dúirt liam go raibh sé sa bhíl an hana, agus gur bé sin an fá ar roghnaigh sé í. I lár na carrach, bhí fear gnó ag fágáil na hoifige. Bhí a ón póca cailte aige. Bhí lón ibre aige i mBialann dar a bhainm pasta blasta níos luaithe an lá sin. Cheap sé gur chail sé an fón sa mBialann. Díol sé ar an mBialann agus thug an freastalaí an fón dó. Labhair an fear le liam agus a chairde. Dúirt sé go raibh sé an-mhuíoch as a gcuid cabhrach. Go raibh an fón ag tástáil uaig, agus go raibh sé an mhórtha. Thug an fear 20 euro don mhreastalaí. Díir sé ar milseog an duine a thuairt don na déagóirí. Thug an freastalaí uachtaráite an duine dóibh. Bhí áthas an domhan orthu.